susuga i le Aoao, ia, aua ou tiute, ia, aemaise foi o le lagolagosua i le feau ma le galuega a le Atua. Ia, e fiafia lava e toe faatalofa ma faafeiloai atu i le mamalu o le tatou atunuu i lenei foi taeao fou, lea ua maselua ma le susuga Pule, ia, aua le faatautaia o le tatou Talofa Samoa e pei ona masani ai i taeao taitasi. Ia, soifua maua. Faafetai, malo Fata le soifua manuia i lenei taeao fou. Sili maimoa foi si o tatou atunuu, malo le ala mai i lenei taeao. Atonu sa maua se malologa i le po anapo, maua se faasiligamalosi faaleagaga i le galuega a le aufaigaluega i le aso ananafi. Ia maua foi nai malologa faasapati. Atonu ua ala manuia i lenei taeao, faafouina le malosi i le tino, mafaufau ma le agaga, aua foi le tapenaga o lenei vaiaso. E vaiaso lenei lea ua laasao aga i le Kerisimasi. Lea ua tatou agai i le faitotoa o le agai atu mo le alu o le aulia o le Kerisimasi. Sa lea fai mai le isi auvaega foi lele o le saoga mulimuli. Saoga mulimuli. Saoga mulimuli. Ia e faatalofa i ou sa faale-talalelei, faatalofa i paia tauave aua le aufaigaluega totofi a le Atua, nopiai i so o se ekalesia i Samoa nei ma atunuu e mamao. Faatalofa i le ala mai ma le taeao manuia, susuga i toeaiina ma outou faletua, tama o le ekalesia, faapea foi le loaloa o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia, i so o se fatafaitaulaga. Malo le ala mai i lenei taeao fou, viia le alofa o le Atua, ia, ai ua ala manuia i lenei taeao. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa. Ia, e faatalofa atu foi i le tapuaiga a le Taitai o le tatou Malo, lau Afioga i Le Ao o le Malo ma le Masiofo, ia, faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia ma lou faletua. Ia, ae a le tapuaiga a le Tamaitai Palemia, o Minisita o le Kapeneta, le Fofoga Fetalai ma sui mamalu uma o le Palemene. Ia, faatalofa foi i le Faamasino Sili ma le Vaega o Faamasinoga i le latou foi galuega feagai ai. Ia, malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Faauluuluga o Matagaluega, Pisinisi Tumaoti, ia, aemaise foi o Kamupani, ia, ma le loaloa o le tatou atunuu o lo o faapea ona tautuaina le atunuu i so o se feau lava ma so o se galuega. Ia, alafai mai fanuga lelei o lenei aso fou. Faatalofa Fata i le tapuaiga i le susuga i le Faatonu o Aoga Kerisiano, susuga ia Meleifua, susuga i le Faifeau, malo le seu tapuai. Ia, o le faiva le susuga ia Seuala, ia, aua le tatou tapuaiga o lenei taeao. Faatalofa foi i le maleifua mai, susuga i faifeau, o susuga i aoao, ia, o le Matagaluega atoa. Malo, tapena foi lenei aso e ala mai, ia, viia le alofa o le Atua, faaopoopo lenei aso i le soifua ma le ola. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa. Faatalofa i nai o tatou tama ma tina matutua penisione, malolo i latou foi Samoa i malae i le feau ma le galuega a le Atua, ia lea ua mapu ane, ia ma tapuaia pea faiva o le Ekalesia aemaise foi o le atunuu, ia o alofaiva i feau ma galuega. Faatalofa ma faafeiloai atu. Ia, e manatu e soofau lava Fata le faatalofa lea ma le faatalofa i nai o tatou matua tausi i totonu o aiga. Faatalofa atu, malo le ala mai lenei taeao. Ia, e si vaega matutua lea e vave lava le ala, alapopo, alapopo e mai le faamanatu o le fai o le lotu, gaoga la pese lolo. Ia, malo le alafai mai lenei taeao fou. Ia, ae ou te lagona e i ai le tagata tausi la ua gasese i tua. Ia, aua lea e pei e tea laitiiti le lima ae malamalama loa. Lona uiga la ua gasese i tua e alu i le faleoloa e faatau mai le suafa. Ma le kokoesi ma vaega uma faapena. A faapea o lena, e faatalofa atu, manatua foi outou i le tatou Talofa Samoa i lenei taeao. E faatalofa foi le apitaga i Mapuifagalele, tama ma tina matutua o lo o i ai, ia, e mafuta mai lava si vaega lea le faatalofa i le taeao. A faatalofa i Tamaitai Sa ma le aufaigaluega, malo mo galuega faaauau, e le gata i aso taitasi, ia faapea foi taimi uma e manaomia ai le fesoasoani. Ia, faatalofa foi i paaga i le tatou alaata, o fea lava le vaega o le atunuu o lo o e maua mai ai le faasalalauga lenei a le EFKS TV. Ia, faatalofa ma faafeiloai atu e le gata la i Samoa nei, ia, nai a tatou paaga o lo o faapea ona mafuta mai i atunuu e mamao, ia, o fea lava le vaega o le lalolagi o e maua mai ai, ia, a o le a foi le taimi na te i ai, ia, faatalofa ma faafeiloai atu nai a tatou uso i Amerika Samoa, Ia, aua pei o le aso lo latou Sapati. Ia, la ua tapena ia le agai atu mo le malumalu o le Atua i lenei foi taeao i le sauniga lotu. Faatalofa ia ma faafeiloai atu. Fata e le gata i le motu i Sasae ae faapena uma lava le itulagi le la. Ia. Hawaii, o Amerika, faasolosolo atu ai i Alaska. Ia. O le latou Aso Sa lenei. E mua ai tatou. E mua ai tatou i le aso e tasi. Ia, ae faatalofa atu, manuia ia le feagai ai ma tapuaiga, manuia le galuega folafola a le aufaigaluega. Ia. I lenei aso tatou o ma le lotu. O ma le lotu. Ia, ona o le aso Sapati. E tele lava aso e fai tatou feau ma galuega. Ia, a o le Aso Sa, ia tatou o i le lotu. Ia, avagalima le tausi faifaipea a le Atua i le soifua ma le tatou ola. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa. Ia, ma le faamanatu masani lava le tatou polokalame i taeao taitasi. Ia, lea ua tatou i le vaiaso lenei o le Kerisimasi, toe 4 lava aso. Toe 4 aso, ia ona tatou aulia lea o le Kerisimasi. Ae toe 11 aso, ia ona tatou sopoia loa lea o le tausaga fou. Toe 4 moe. Toe 4 moe, ia fanau mai loa le pepa fou. Malo faafetai. Ia, o le tatou folauga lena i lenei tausaga, si o tatou atunuu pele. Mai ia ia Ianuari seia pae mai lenei vaega o le savaliga, ia ma e ule o le fole, le alofa ma le agalelei o le Atua. Pe te alaala i Samoa nei, ia pe te alaala i fafo atu o Samoa. Manatu lava o le alofa o le Atua e tutusa uma ai tatou. Faafetai le malo, malo malaga. Malo malaga lenei tausaga. Ia, ua faatauata mai le Kerisimasi. Ia, ua le mamao foi i tua atu le tausaga fou. Tausaga fou latou. Malo le folau i si o tatou atunuu, laa mai foi le soifua ma le ola. Ia, aua le faaauauina o le tatou savaliga. Ia, mea nei le Kerisimasi lele toeitiiti lava, toeitiiti ane lava. Ia, taunuu ane. O leai se, le i maua se tala o le tau, se tala i faamatalaga uiga louloua o le tau, po o le tala o le tau, po o le tala o le gataifale i le taeao nei. Ia, ua le fesootai atu i le tafailagi a le Matagaluega ua le fiki mai lenei taeao. Ai ona ua tele faatauga o le Kerisimasi. Ua le, e atonu e maua se taimi, ia ona fofoga atu foi lea mo lou silafia ia le tatou tala o le tau. Ae o le saogalemu lava o le taulogologo lena a le tatou polokalame. Le maua e feoloolo nai faalavelave o le faaiuga o le vaiaso. Ia, feoloolo nai faalavelave o le faaiuga o le vaiaso. E le gata ia i tatou i Samoa nei, ia a o nai o tatou uso tuaoi foi i Amerika Samoa. Ia, ae faapea foi ma atunuu e mamao. Ia, o le taulogologo lea o lea ta te avatua pea i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, e moni e faatiga taliga, ia ae taua. Faatiga taliga lelei le ta taulogologo. E isi faalavelave le le itu le itu le itulagi ia Aana. Le fai mai na lavea i le taavale. Ia. Ae lavea la taavale i le isi tagata. Tusa la lavea faalua la taavale. Tusa la e sao mai la taavale mai le laveaga o le taavale. Ae afu atu i i le isi tagata. Ae e faatala malie. Ia ae o le taulogologo a le polokalame. A e taumafa ava, aua e te tagofia le ave o le taavale. Tatou laiti, tatou laiti ia faatoa ave taavale. Ia, tuu lelei le taavale a le toeaina ne i te i ua leaga. Ae alu i te tafao, tuu le taavale a le toeaina i le fale. O le foi lele faalautele lau talanoa Fata. Leaga e ituaiga mea foi lele o le taavale a lata tama, faapea lava ita o lata taavale. Ae le sata taavale o le taavale a lata tama. Ioe. A le alu ka ita faasaosaoa. A le alu ka ita soona fai atu. A faapea e le sau taavale le tatau aveina, ia faifai malie, tautuana le saogalemu, faifai lemu le taavale ma alofa i le taavale. E amata mai lava lau tala Fata i le au avetaavale laiti i lau pasese. Ua le i ai le tagata la e fealuai i le taavale a le isi tagata. Ia. Tama la nga le pei e a o tama nga matua emoemo lava le o, matua le iloa mai lava e le pule o le taavale, tagata le againa le taavale le alu a le tama nga. Pei foi la o le O le taavale lea e mea foi lele lea e fai atu ai lau tala e taavale a lou tama ae ave au, ae alu au faaalu le atoa. Ia, e le se taavale a au, o le taavale a lou tama. Ia. E le eseesega na o mea e lua. Ae a faapea la o le taavale a oe, lea e te fealuai ai, e te iloa la fuafua lelei lau alu. Afai o lau taavale, ke fai atu matuai faalia le taavale la i tua i le tolotolo i luga o le omo. Ae te le kea ai leaga o lau taavale. Lau taavale. Ae alu ai loa le sau taavale, ia mautinoa e faapena. Ae tautuana le tatou saogalemu i lenei taeao le ala mai. Ai nai faalavelave foi o tau maua tala i le faaiuga o le vaiaso. Ia, tatou tausi le saogalemu, leaga lea toe fa tatou moe oo i le Kerisimasi. Ioe. Tautuana luga o le aualatele, saosaoa faatapulaa o le auala, o faailoilo o le aualatele, ia, tausi le va ma le isi taavale lea muamua i luma, ia ma e faautauta lelei. Ioe. Ae saogalemu, ia manatu foi saogalemu si o tatou atunuu. Lelei tala o le tau i nei talafatai o Apia. Manaia le oso ae o le la, ia, toafilemu foi mea uma le uso mai lenei taeao e manatu, ia faapena ia le ala mai foi e le gata i Samoa nei, ia faapea foi atunuu mamao o lo o aumau ma atinae ai, faasopoloa le alofa o le Atua i le ala toafilemu i lenei taeao. Manatua lenei vaiaso o le a pisi, e le gata o faatauga, i latou foi o le a agai mai i le taulaga, ia aemaise foi i latou o le a malaga i nuu i tua, ia mo le o e asiasi i aiga aua foi le Kerisimasi ma aso foi. Ia na ona tuualalo pea le tatou polokalame e tautuana le saogalemu, ia o mea masani lava e te fealuai ma oe, o le tusi avetaavale, o le fai lelei o lou fusipaa, ia faatasi ai ma le aua le faaaoga le telefoni, ma aua e te fealuai ona i le taavale. Tulaga na, o pei o nai tuualalo na, e ala ona tutupu faalavelave o tatou lava. Ae a tausi lelei le saogalemu, ia o le mea pito sili lea ona taua mo tatou. Faatalofa Fata mo le susuga i le toeaina ia Lesa ma le Ekalesia i Tanoa le I'a. Ia. Sa feagai ma le tatou polokalame Kerisimasi i lou aiga i le po anapo. Faafetai tele, faatalofa atu i lau susuga i le toeaina ma le faletua ma le Ekalesia i ona tulaga faalupe, ona o le polokalame matagofie, maualuga le viiga o le Atua, faapapai mai foi o pesepesega ma faafiafiaga faaleagaga, ia, aua lava lenei vaitau o le Kerisimasi i lou aiga. Fai sina pisi anapo. Ia, fai lava se pisi anapo. Ia, ona o le tatou, o le suega siampini foi o le tatou polokalame o le Youth Debate, faafinauga autalavou, lea foi sa tau faauma anapo, ia na tuai atu ai le sau o le polokalame o le susuga i le toeaina ma le aufaipese. Ae faamalo, faamalo i le au asafo, faamalo i le aufaipese ma le laulau o le aufaipese, ia ona o le polokalame matagofie i le po anapo. Manuia feau ma galuega feagai ma lau susuga i le toeaina ma le faletua, ai faapea foi le loaloa o le tatou Ekalesia i Tanoalii. Malo faafetai. Ia manatu o le a fai sina malologa. Ia. O le a vavae foi o le tatou polokalame, ia mo sina malologa puupuu, a toe taliu mai, ia o le a faapea ona faatasi mai le susuga i le faafeagaiga o le EFKS i Faleasiu, ia aua foi nisi o faalauiloa pei ona tapena i ai ia le Ekalesia i lenei foi vaitau. Ia. Aua nei e misia i luga o lau ata le EFKS TV i po aso lua o vaiaso taitasi le polokalame Vaili i le Ato Ponapona i le afa o le 8 i le afiafi. Ia, toe faatalofa ma faafeiloai atu i lenei foi vaega o le taeao, pei lava foi ona faailoa atu i le taimi ua sola, se taimi ia ona taunuu mai lea o le susuga i le faafeagaiga o le EFKS i Faleasiu. Ia, lea ua matou seetolu atu i lenei vaega o le taeao, ia aua le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Ia, avatu ia lenei avanoa i lau susuga i le faafeagaiga e faatalofa foi ma faafeiloai atu i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, faatalofa foi i le lua sa seelua, a lea lau afioga i le Alii Pule o le EFKS TV, lau susuga i le faifeau Maufoe, ia a o le lua sa seelua ma le fetalaiga ia Fata o se tasi o toe ulutaia o le ofisa. Malo le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao matagofie ua saga matagofie le taeao i le lua lalelei. Ia manatu foi i le lau afioga i le Alii Pule ma Fata, se avanoa foi se i faatalofa ai foi i le maleifua mai a le atunuu. Le maua se avanoa, ia a o lenei avanoa faaaulo e faafeiloai foi i le maleifua mai o tama o le Ekalesia, ia susuga i toeaiina ma o latou faletua, o le a le oooo lava i le loloto o le tatou Ekalesia, ia e tau ina faatalofa ma faafeiloai i lenei taeao matagofie. Tapuaiga foi a tama ma tina malolo penisione, ia a o le nofo a faafeagaiga i faletafaitaulaga e fia. Ia e le vaea le falaooto i taitai foi o isi Ekalesia i so o se fatafaitaulaga, taitai ma le lautele o le aufaigaluega. O Samoa foi i lona aotetele mai Manua seia paia Falealupo. Ia a o le itu foi i le Tafatolu Faale-Malo, lea foi ua oo i ai le lua faafeiloai, ia ae o se avanoa e faatalofa atu foi. Lautele o le paia o le tatou atunuu, ia malo le soifua ma le lagi e mama. Faalogologo ai i le tele o taeao lau susuga i le faifeau ma Fata i le polokalame e i ai tagata o si o tatou atunuu e faalogologo mamao mai i le North Pole, ia Alaska e latalata i le Iceland. E manatua foi i ina lea e sau ai Santa Claus ma lana aumaga. E ta te ofo foi i le mamao o le mea ua oo i ai nai na tagata o si o tatou atunuu. Ia ae manatua foi la le South Pole i Mekako la foi isi. A tuutuu la le faatalofa ma tala o le tatou atunuu, e aumai le North Pole tau le South Pole e oo i le faatalofa ae faafeiloai foi, malo le soifua maua, aumau i na vaega o le lalolagi. O se faafeiloai lea, e faafetai foi mo le matou avanoa, faalavelave mai i le lua polokalame. Ai, saunoaga a le susuga i le faifeau mo le maimoa mai o le tatou atunuu, ia faapea le gata i Samoa nei ae atunuu mamao. Lau susuga i le faifeau, ia o la e faafogafoga mai le North Pole ma le South Pole. Moni i lau lava. Saunoaga i lenei taeao. Ia faapea ia tama fanau o le tatou afioaga i Faleasiu, taumafaiga i lenei vaitau o le susuga i le faifeau, ia faapea le Ekalesia e ala i le aufaipese. Ia o le ala lea o le susu mai o le faifeau, ia se i tau faalauiloa ia le se taumafaiga ua i ai lenei vaitau, ia le galuega foi ma le taumafaiga ia ala i le aufaipese i le latou lipine pese, ia ua tuufaatasia, ia aua foi viiviiga o lenei vaitau, viiga o le Atua. Ia a o le a manatu o le a toe see atu i le susuga i le faifeau se i tau faamataali laitiiti le tuufaatasiga o le lipine pese, ia po o se lipine pese mo le Kerisimasi, ia po o se lipine pese mo pese ma viiga masani foi lea e faalogologo ai i le taumafaiga o lenei galuega i lenei vaitau. Faafetai lau Afioga i le Pule mo le avanoa. Ia, o le a amata mai lava i le taumafaiga o le faamoemoe. E silafia foi, e le i leva foi ona mafuta atu i le Ekalesia. Ia, ae ta te oo atu, ia, Faalogologo lava, faalogologo lava e ese foi lava fatuga a Faleasiu latou ia. Ia moi lava foi na iloa mamao ia le au Salamo aemaise foi le toatele o tamalii. Aua nei foi lava ua faiilagi le soifua o le toatele. Ia tau lava na faalogo pei se tala na tau faalogo. Ia e oo atu, e ese lava le faalogo ese foi le oo atu ma vaavaai sao ai i ai. Ia, o i ina na amata ana tau lagona ai le matagofie foi o fatuga ia. Ae na tau talanoa la i le Asafo ma le Ekalesia, e le mafai ona faia se CD po o le a lava se isi faiga e faalauiloa ai. Ia, e le o se isi mafuaaga, ia, ae o le finagalo o nai toeaiina o i ai. Ia, o le mafuaaga a nai toeaiina i la aso e mumusu e faalauiloa foi lea ia fatuga. Ia, e le se mea foi e faigofie i lou manatu, tau faaofi foi so'u lagona i finagalo o le aiga au Salamo. Ae ina ua faia lava e le Atua ia taimi talafeagai, tau faaofi foi lea sou manatu, o viiga o le Atua e le tatau ona faatuaoia. E pei lava o le alofa o le Atua e leai se tuaoi, e tunoa lona alofa. O manatu foi e tatau foi ona tunoa, e leai se tuaoi, leai se mafuaaga e muta mai ai le fiviviia o le tagata. Ia, a ua fiafia la talanoa atu ae apo foi e nai toeaiina o lo o i ai se manatu ma se vaivaiga. Ia, ona faatu lea o mea pei se lui foi lea na o se miti na fai i le faipese. O le a se finagalo i le CD? Ia, ae o tala lava ia, e tai pei se miti e le se mea moni. Ia, ae ua faifai lava ua ou fai atu i le faipese, pau lava le faiga o le faaaoga o pese na Salamo e usu i Aso Sa taitasi, tatou amatamata ai faapena. Ia, o le vaivaiga la, o fanau la i ai, taatia ai le aumatutua la i ai toaitiiti. Ia, e le i faalogo muamua i aua o nisi pese ua leva ona le toe usuina. Ia, lea la na taulalaga mai loa e ao i lea aso ma e le o se galuega faigofie. Fuafua foi la le mo le Salamo e le o se mea faigofie. Ia, ua na o matou ia e nota e malamalama i le mea lea. Ia, ae taumafai lava, taumafai lava, taumafai lava, na ona fa lava o nai Salamo ua fai atu loa i le faipese ma le taitaipese. Ia, ua lava nai na pese e fai le CD. Ia, na faaatoa le isi mau pese. Ia, ae fai foi le taumafaiga ua ono. Ia, o le mea moni lava la, o le poloka i nai faamai, o le poloka i faamai ia na tau telegese ai le faamoemoe. Ia, ae pei ona fai atu, e ese lava le tatou faitau, ese foi le silafaga a le Atua. Pe afai la e naunau moni lava. O le matou foi aufaipese o le faitau i tausaga fou. Ia, ae saunia lava le avanoa ma te i lava ua pue atu lava faataitai ina ua felogonai foi ma le susuga i le faafeagaiga ia Letupu. Ia, mai fautuaga, ia, faataitai atu e Letupu, leai e sao lava e manaia, o le mea e mafai ona fai. E tai pei se ata lautele lena i le se taimi foi oo mai foi tamalii o si o matou a latou ia measina e le soona lalaga foi ma le soona oo i se faamatalaga. Ia ma aumai foi se atoaga ae pei o le ata lautele lena. Ia, ma le faaaloalo. Tai, tai, faalauiloa le faamoemoe. Lau susuga i le faifeau Timoteo e le manatu e le fuatasi i lau saunoaga le vaega lea o le foi lele pei e aputiputi ia e le au nota ona e i ai foi nai aufaipese ou te iloa e faapea foi e le manao foi lele e salalau le salalau atu i tua ia measina ia nei o fatuga. Ae o lenei vaitau i so'u manatu tapelu atonu foi e faatupu manatu i le aufaipese ma le au asafo. O lenei vaitau i le faatekonolosi e ese le taua o le tapena o ituaiga vaega ia ona e mafai ona toe foi ia i tua, o la e maua le faamaumauga. Ia, o le pese lea a tatou sa usu i le tausaga lea ma le taimi lea, ia o la e maua le faamaumauga. Nai lo le mea foi lele e uma atu loa le aumatutua, ia ona tau sue loa lea po o fea foi le pese a si toeaina foi lele lega, ia tau sue le pepa, ia a o le pepa foi ia e le o se mea e tumau e mafai ona. Ae faafetai tele i lau susuga i le faifeau mo le faailoaina o nai vaega ia. Faamolemole Tapelu, o le CD nei ua tapena po o le lipine pese, O le mo le Kerisimasi po o Salamo i lona vaaiga lautele mo le faafofoga i viiviiga o le Atua e ala i Salamo. Saunoaga lau susuga a Pule. E leai, e le o, e leai ma se pese Kerisimasi. E pei foi ona tau talatalanoa atu, ua loa lava le faamoemoe. Ia, o le, e leai la se pese e le i patino foi i Kerisimasi, ae ona pau lava ua talafeauga le maea ane ma le Kerisimasi. Ia lea foi a o le tatalaina o le aso 29 ua maea Kerisimasi. Ia ae o le agaga lava ia o le tele o Salamo la i ai, ia pei la o le Salamo 150 lea ua faaautu ma faaigoa i ai. Ia o le agaga vivii ia, e talafeauga foi ma le agaga o lenei vaitau o le Kerisimasi, o le tatou faatalitali, ia o le tatou fiafia, o le olioli o faamoemoe, ia ma agaga uma o le Etiveni ua tuu i totonu o le Kerisimasi. Ia o agaga uma na o pese. Ia, ae se i toe foi i tua lau faamatalaga i lou finagalo, o le moni lelei o lou finagalo i le mea lea o le a leai mea ia, ia e toe fiu toe autilo ma toe autaga. Aua o la e faafofoga mai le faipese, ia o le mea moni lava lena ua tupu. E toe saili atu ia le ai o le tusi nota nai toeaiina na, ia vaeane le ua failangi le afioga foi ia Maiava Hemi Solomona. Ai la o ia lea na mulimuli ai. Ia e sue atu ua leaga i taimi foi o leaga o le tau ma afa. Ia ona toe taufai lea ia mo ni au le atoa lava ia na fatu. Ia o le taua la lea o mea tapa i ai, aua o la e teu i totonu o nei faaonaponei le tekinolosi ma maua ai nai mea e tua i ai. Ia pei se tali puupuu atu lea. Malo faafetai Tapelu, manatu o lea ua manino auofala i le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ae so o se faamoemoe lava tapena e i ai faafitauli. Moni lelei ia. Ia, e manatu foi o se talanoaga e taua e le gata mo i latou o lo o tapena i le taimi nei, ia a o nisi foi o la foi e miti le tulaga lea ua tino mai e ala i le tou aufaipese. Ia, ae lelei lava ona faamanino pea, aua ni faafitauli sa feagai a o outou savalia mai le ala o nei tapenaga. Faafetai Fata. E te saunoa i le mea moni, e tele atu faafitauli nai lo itu lelei i nei tapenaga. Ia, o le itu muamua le tau faamaopoopoina o le aufaipese, mea masani lava. Ia, o le mea foi lea e tupu i pese e tapena i le Aso Sa, ia, o le mea lava foi lava lea e tupu i le... Ae o le o le isi faafitauli tele a faafofoga mai foi si o matou ekalesia, o le faamoemoe i le CD e le i lagona, e le i lagona tele aemaise lava le fanau. Na ona tau lava ae latou te le i faatinoina i le tulaga e oo i le tapenaga mai o le CD. La e faapea latou ia ai na ona o atu lava e pese, o atu le TV pue uma. Ia, ae faatoa iloa ina i le session muamua ma le susuga i le faafeagaiga a le Tupu. O ina pei na tau iloa ai le ata, e leai o se mea e faigofie tau na o atu faataunuu tai pei o le e manaomia le ia le tulaga maualuga e pue ma ua na pue toe pue ma toe pue. Ia, ae o faafitauli na o le tau faamaopoopoina. Ia, o faafitauli foi i le isi itu i le tau saili o ni seleni e le taugofie. Ia, o le isi lava faafitauli lena. Ia, pei la e oo mai i le taimi lenei, ua tea isi vaega tetele i tapenaga i le itu tau seleni. Ia, o le isi itu tapenaga tele lava o le tatalaina o le CD i le aso 29. Ia, ae o le faafitauli lena ou te lagona ua lelei foi ua e fesili e faafofoga mai foi nai o matou tama fanau o lea e alaala ma papaaao i Apia ma mea lea e tele ai le seleni. Ia se i alolofa ane i le faamoemoe i le aso 29 e tatou fiafia ma mafuta ai. Ne i te i ua vave atu se tala a lo lua sa seelua Fata ma susuga i faifeau. O le o taua le ausalamo, o le isi lea tulaga e pei se fua taualuga foi lea i le isi itu tuuaia ia viiga o le Atua. Lea ua tau le faamoemoe. Ae ina ua taunuu, ia o le isi lea fua taualuga o le faamoemoe, o le faatauaina o le o taleni a nei tama ia. O le ausalamo vaeane le paia o aiga, sa le aupepe foi i si o matou aiga, sa Tuala foi ma fesagaiga a aiga, tausi o faletolu ma foi fale. Ia, o le taimi tonu lava lenei. fea lava la i ai le au salamo, ia, o le faaaloalo maualuga lea e avatu ia i latou, ia ma toe omai foi toe faafofoga i latou fatuga. O le isi mea, omai foi e aumai finagalo ma manatu i se mea e le o atoatoa ona fai, ia pe omai e faaleleia atili, ia lea faamoemoe. Ma le faaaloalo. Tai. Te pei faamolemole se i toe faailoa le aso ma le taimi o le tatou launching ona o le te ua mo le aso 29, o lea ua maua le aso 29, ia a o le taimi. Ia, o le aso 29 o le aso vaiaso lea, le aso Lulu lea, o le 7 i le afiafi, o le tapenaga foi e tasi ai le itula, ia, o le ne i umi, so o se mea lava e umi loa po o le a le malie, ia la la e tuli tasi le itula na ta o le 7, ia amata loa le sauniga. Se taimi foi faailoa auiliiliga o tapenaga, ia ona maea lea i le 8. Ia ae o le aso 29 lava la ua maua ai le avanoa. Nofoaga faamolemole ua ou laga fau le saunoaga. Faafetai. O le hall a le tatou Ekalesia, le maota lea o Tupulaga i Sogi, le itula e 7. Ia, la ua maua ai le si o matou avanoa, ia aua le faamoemoe. Faafetai. Atonu o maua si o tatou atunuu, tama fanau a si o tatou nuu o Faleasiu. Ia, aga e faigata ia le fia o aiga e lua ma le alo o Vaafusuaga. Tosi vaatele Apulu ma Fesolai, ia ma Sauvao. Ia, tama fanau o le tatou nuu. Ia, o fea na e te i ai, aso 29 faamau i le, faamau i lau diary ma lau kalena. Ta o le 7 i le afiafi le faamoemoe o le tatou nuu i le hall Tupulaga i Sogi. Ia afe ane, afe ane e togi le maa, ia ma tuu le tauau. Ia, aua le faamoemoe o le tatou aufaipese EFKS i Faleasiu pei ona tausaunoa le susuga i le faafeagaiga. Ae mo tatou lea lala i fafo, taimi lava lenei e se mai foi sau taimi i le Western Union po o le po o nai fale na fesoasoani mai i le faamoemoe o le tatou nuu. Faamolemole Tapelu, fia ni pese ua tapena i le tatou CD? Faafetai lava. Ia, o le e 10 lava pese, e 6 salamo ma pese e 4. Mo le silafia, o pese uma lava fatuga lava Faleasiu. Salamo ia e 6, e le i faafofoga muamua ia se isi. E oo foi la i isi pese ia e 4, o la e fatuga lava na fatu lava e ia, nai tuaa, o Karene, manatua foi nai toeaiina na. Ia, au Petaia, o le au salamo lava foi ua ia, e oo foi i le lavelave o le paia i le aiga, ae o le au salamo. A ua e saunoa i nai o tatou aiga i fafo, e la ua i ai foi le CD i Aukilani ma Wellington. O le aso 27, lona uiga faapenei i le vaiaso fou, ia, ua taunuu le 200 a Wellington. Ia, la foi ua i ai le ia le sosaiete a le au aiga lava lea au salamo i Wellington i Lower Hutt. Ia, e faafesootai ane i le mo le tou CD. Ia, o luga foi la i Aukilani, la foi la ua i ai ia i o i Magele i Sasae, mea sa i ai le susuga toeaina ia Petaia, na ua i ai CD, ia, ma luga i la, se i se taimi ona auiliili lea o details o le address tuatusi e faafesootai ai. Ia, ae e limiti, ua limiti ona o le tele o tagata na mananao mai. Ia, a ua laitiiti le CD na tipi, vaeane foi le faafofoga na pue ma fai kopi. Ia, ae fesootai lava i le toe maua fesootaiga i se taimi pe a auiliili mai ia faamatalaga o vaega ia, ae o le tulaga lena, la ua i Aukilani CD, ia, la ua i Hastings, ia se taimi i le aso 27, ia ona oo lea i Lower Hutt mo Wellington latou ia. Taimi foi la na taunuu ai loa ia susuga ia Lupi Leota i Christchurch i le isi vaega, ia ma Blenheim ia Peniamina ma Rita i EFKS i Blenheim. A o i se faamoemoe mo Australia? Ia, sa i ai le faamoemoe mo Australia o le taimi lenei, ia ua ona o nisi foi na faafitauli fata, pei ona fai atu. Sa i ai le faamoemoe na muamua faataoto ia Brisbane le tama foi ia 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 Lance, ia ae ua le susuga toeaina ma le latou ekalesia, ia malilie ia si o matou nuu i ia ua le oo atu le faasoa i ina. Ia atonu e i ai auala e maua atu ai CD a le faamoemoe na loloma, Ia ua na nai faafitauli na ua ala ai ona le oo atu. Faafetai i lau susuga i le faifeau, faamalulu atu la i le tatou a, leaga le toatele foi ia le paaga a le tatou polokalame lenei i Ausetalia ia ma Amerika, ona lea o le a le oo atu le tatou CD. Ae i ai le taimi. E i ai le taimi. E i ai le taimi e pei ona saunoa le susuga i le faafeagaiga, ia e i ai le taimi o le Atua, ia outou faalogologo loa se i se i alofa aua le kopia pese o le CD. O pese o le CD ia ua uma ona tuu faatulafonoina, ia e te solitulafono pe a e tago e kopi se pese o pese ia e 10 ua i luga o le CD i le taumafaiga a le susuga i le faafeagaiga ma le tatou aufaipese i Faleasiu. Pe i se isi mea e te fia saunoa ai lau susuga i le. Ia, o le agaga faafetai, faafetai tele lava i lau susuga i le Alii Pule o le EFKS TV, ae foi le faautautaga ia Fata mo lo matou avanoa. Ia, aua e leai se uiga e fai ai nei faamoemoe ae fai gugu, tulou le faafofoga mai a le atunuu. Ia, a o se avanoa ua faalauiloa ma e faatupu manatu foi. Tai pei la o lagona i le faatauaina o viiviiga lava ma fatuga Faleasiu. Ia, aemaise foi la le se i pai oo foi i le i aiga o le ausalamo, vaeane le paia o aiga i itu. Ia, a ua saunoa foi la i fafo, faamoemoe lena, o lea na tau faataitai nei pe taunuu le miti. O lea ua vaai atu, taunuu le miti. Ia, ae o se taimi la, aua la e ola le mau fatuga la e lava i ia lea la ua lava le ono le amata ai, ia atonu e sau se isi vaega lona lua i se taimi e le iloa po o afea, ia ua oo loa la i Ausetalia ma oo foi i Amerika, ia ma nisi itu, ae mo lenei lava vaega ia, ua amata. Amata i se tulaga e le tuu ai i le Atua, ia ae lea ua tali mai, ia e moni lava e gata mai i Niu Sila ma tatou, ia ae ua lava lea lautele mo lenei taimi. Ia ae moomooga alofa i le faafofoga mai a le tatou atunuu, vaeane tama o le Ekalesia, tulou foi le lautele, ia aua lenei vaiaso ua laasia, ua lua saunoa foi i le laa i le laa o le tatou folauga, ia ae na le seanoa le agaga o le Atua i le mai o le soifua ma le ola. Ia a o moomooga e ofo alofa atu foi i si o matou Ekalesia, ia maua se Kerisimasi fiafia, tumu i faamanuiaga o le faaleagaga mo le malosi. Ia ae ua lua fautua foi i le au feoai taavale ma soona onana ma ia o vaivaiga lava ia e tupu pea tupu pea, ia ae lelei taulogologo ina ia tatou maua se Kerisimasi, a ia sili ona tatou maua se feiloaiga i le aso 29 i Sogi i le manuia ma le fiafia e tatou o atu tatou fiafia ai. Ia, a o le a se mea e fo ai, ia matou te taliaina ma le agaga fiafia. Ia, a o lau taulaga e faafetai ai pea le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ia maua foi lo ulua malosi. Ia tumau lo ulua lalelei, e ese le matagofie pe a tele o taeao ta te ala ane, e ta te vaivai lava. Ae tau loa lata vaavaai i le lua sa seelua, ua atili ai ona tau vaivai. Ia, ae e ui lava ina lua ula tele ia au i taeao i au savaliga, ia, ae faafetai faamalosi foi ia te au. Ia, ae mo le avanoa, ia, faamanuia tele le Atua i le EFKS TV, aemaise ia faiva o lenei aso. Ia Samoa, faafetai. Faafetai, faafetai i le saunoaga a le susuga i le faafeagaiga, ia, aua le tatou nuu ma le afioaga i Faleasiu, le EFKS i Faleasiu. Ia foi taumafaiga a le tatou aufaipese o i ai, ia faigata o susuga i le faafeagaiga, ia, aua le afio o aiga e lua, ia, o le alo o Vaafusuaga Tausivaatele i le Faletolu ma Fuaifale, ia, o sa tauave lea o le susuga i le faafeagaiga ma le tatou Ekalesia ma le afioaga i Faleasiu. Faafetai tele le afe mai lau susuga i le faafeagaiga i lenei taeao. Ia, ua feiloai foi aua e na le ma talanoa ai i lau faamalositino i le taeao, a o lea ua ma molimauina, ia, o lo o soifua maloloina pea lau susuga i le faafeagaiga. Mo le tatou CD, ia, o lea e faamauina o le volume 1 lea i le tausaga lenei 2021, lona uiga o se galuega e faifaipea. Lona uiga e maua pea nisi volume, ia, ma oo atu ai e pei ona lautele atu i nisi atunuu. O lea ua amata i Niu Sila nei, saunoa le susuga i le faafeagaiga se taimi, ia, ona oo atu lea i isi vaega ma tamafanau o le atunuu. Ae le tuua ai lou alofa mai le faamoemoe ma le Faafetai. taumafaiga a le susuga i le faafeagaiga ma le tatou aufaipese. faapea e te alaala i Amerika po o fea le tafa, tama fanau a le tatou afioaga i Faleasiu ma le EFKS i Faleasiu, aufaipese. Ia afe ane, ia nei foi vaitau i le Kerisimasi, meaalofa lelei lava. Taugofie. I meaalofa lelei lava lea, ia i se foi ua pele, ia ma nisi foi o paaga, ia aua le Kerisimasi. Ou te lagona e umi atu le aoga o le meaalofa lea i lo o se isi meaalofa. Moni lava. Ia aua e faalogologo ai pea ma faalogologo ai pea, e molimoli mai ai foi ia le faapapai mai o le agaga o le Atua i le aso ma le aso. Ia ae faafetai tele i lau susuga i le faafeagaiga. Afe mai, maualuga le tatou polokalame i lou ai mai, atonu foi o le a tau le ai o le taumafaiga a le tatou alaata ma le ma polokalame o le Talofa Samoa i le taumafaiga o le tatou polokalame. A o le aso 29 i le ta o le 7 i le afiafi, ia o le faamoemoe o le tatalaina aloaia o le CD a le susuga i le faafeagaiga le tatou aufaipese i Faleasiu EFKS i le Hola Tupulaga i Sogi. Ia afe mai, susu mai, ia tatou mafuta ai foi, ia ma tapuaia ma talosia, togi le maa, ia ma fai le taulaga i le faamoemoe o le tatou Ekalesia ma le aufaipese. Faafetai se mea toe fia. Leai, faafetai, manatu lena ua saunoa Tama Pule, ia o le matou lagona lena. Ae avea foi lenei avanoa e faamanuia atu ai foi le Kerisimasi i lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ia ae tainane foi le paia maualuga o le Ekalesia, ia o lo o faapea ona tapuai mai fanua, maua se Kerisimasi fiafia, ia tatou feiloai ai lea i le 29 a o le i oo i le tausaga fou. Tatou molimauina le faamoemoe, ia ma vaavaai ai foi i tulaga uma. Manatu o le a fai se tatou malologa, ia toe taliu mai, ia ona faaauau pea lea o lau Talofa Samoa. Ko mafaufauga o lou agaga, o oe o mafatiaga, puapuna ko mai o le olaga. Ono sa'i ma faatuatua, tatalo i le Atua, ia vave toe faafou lou soifua. O puapuaga o lenei olaga, o se mea e faatauvaa, pe afai e te talia lana olataga. Avea lena ma mai fofo, ia lana latino, o le avave ai ona e malolo. Faamoemoe i le Atua, faafoou sou soifua, hei alo iti faapea foi matua. I uso uma oe mo totua, ma falemai tuu i tua, ia tali mai le tatalo faatuatua. O puapuaga o lenei olaga, o se mea e faatauvaa, pe afai e te talia lana olataga. Avea lena ma mai fofo, ia agaga ma tino, o le avave ai ona e malolo. E o gasegase i ai. tino, o le avave ai ona e malolo. O puapuaga o lenei olaga, ma o se mea e faatavaa, pe afai e te talia lana faaolataga. Avea lena ma mai fofo i agaga ma tino, o le avave ai ona e malolo. Fasaloloa Ua iloga tulaga o tagata i le nuu atoa. Fai mai o se tamaitai lau mataataata. E fai o ia lena matausala. E fai o ia lena matausala. I o le tausala Samoa i nai anaga. Iloa i lana nofo tusavali ma le tautala. E loto alofa ma le faaloalo. E tausaafia ma maua i le loto maulalo. E tausaafia ma maua i le loto maulalo. O oe le tausala Samoa, lau taulea ua lau iloa. Lau tautua i le aiga, fesoasoani le le tagolima. Lou ola o aoina i totonu o le ekalesia. Le atoatoa, lena o le tausala Samoa. Ua oso ae o le lava aia o atumauga. Tausala Samoa ma le ifua i faiva o le tautua. Faiva o le tautua. E galue gugue aunoa ma se pisa. E punou ai e leai lava se mimita. E punou ai e leai lava se mimita. Talatala fulu i le vao o manu felelei. O manu felelei. Feilafi matagofie pei o lou laei. Pei o lou laei. Faalelea si ou fofoga ma si ou sei. tua i le aiga, fesoasoani i le le tagolima. Lou ola aoaoina i totonu o le Ekalesia, le atoatoa, lena o le tausaga Samoa. Le atoatoa, lena o le tausaga Samoa. Maimoa ma faafofoga i le polokalame o le Kerisimasi i lou aiga i luga o le TV2. I pesepesega ma siva faaleagaga aua le alo atu i le Kerisimasi o lenei tausaga. Ma o le a tatalaina i le aso 12 e le EFKS mai Lotofaga. Ma e auina tuusao atu i luga o lau TV2 aua au maimoaga. Aso 13 EFKS mai Vaisala i le motu tele i Salafai. Aso 14 EFKS Alamagoto. Aso 15 EFKS Vaotupua i Falealupo i le mea e goto i ai le la. Aso 16 EFKS Vailele. Aso 17 EFKS Fusi Safotu Lafai. Aso 18 EFKS Lufilufi. Aso 19 Tanoa o le I'a. Aso 20 EFKS Samataitai. Aso 21 EFKS Le Auvaa. Aso 22 EFKS Fausaga. Aso 23 EFKS Vaivasetai. Ae taualuga e le EFKS mai Papa Sataua mai le motu tele i Salafai. Ua mafai ona auina atu ona o le lagolago malosi mai o le Matagaluega o Faiga Faiva ma Faatoaga, PSL Limited, Vaisala Hotel, Samoa Commercial Bank ma le WT Media. Aua ne i e misia. Keep watching on TV2. Merry Christmas! Ia, toe faatalofa atu le mamalu o le tatou atunuu pe afai o lena faatoa e maleifua mai i lenei foi vaega o le taeao. Manatu foi ua faafofoga maua le tatou atunuu i se faatalanoaga ia ma le susuga i le faafeagaiga o le EFKS i Faleasiu, ia e tusa foi o le latou tapenaga pei ona i ai. Ia, o lea e atofa le aso 29 o le masina lenei, ia o le a faapea ona faalauiloa ai le latou CD. A o le toe foi mai o le tatou polokalame, ia o le faatalofa masani lava i nai a tatou paaga o lo o faapea ona mafuta mai, i latou foi o lo o galulue faavaitaimi i atunuu e mamao, Niu Sila ma Ausetalia, ia faatalofa ma faafeiloai atu i lenei vaega o le taeao. Fata ona o lea ua tuumuli atu le susuga i le faafeagaiga i le faamoemoe tapena. Ia manatu foi o lo o i ai nai faamoemoe tapena o nisi foi o Ekalesia. Ia e pei o le Ekalesia i Maota. Ia. Tapena foi le faamoemoe ia mo lenei vaiaso. Faaiuga o lenei vaiaso. Ia mo le faamoemoe ua tu le faila galuega tele sa feagai ma le susuga i le faafeagaiga ia ma le faletua ma le Ekalesia. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, le susuga Petana ma le faletua, ia ona o le galuega tele faapea foi le faafogafoga a le tatou afioaga i Maota, ia ma nofo a matafale ma le Ekalesia, ia ona o le galuega tele sa feagai ai. Malo le ala mai lenei taeao. Ia manatu foi le ia galuega sa i le vaiaso ua tuanai atu. Tatou afioaga i Lalomanu, ia e pei ona i ai le isi gafeagaiga ma le susuga i le faafeagaiga, susuga ia Tua ma le faletua ia Niukini. Malo faafetai, faatalofa foi i le paia i le lasilasi ma le aotetele o le tatou afioaga i Lalomanu. Ia ona o faamoemoe ua faataunuuina. Viia le alofa o le Atua ai sa maua se mafutaga lelei, le Aso Toonai ma le faamoemoe manuia, ia ona o le o se gafeagaiga, ia tulai mai foi taitai le Ekalesia i lenei vaitau, ia ma tausi le ola faaleagaga, ia o tagata lotu o le tatou nuu ma le afioaga. Ia faapea foi le susuga ia Luapene ma le ma le faletua ia Fega, pei ona i ai le faamoemoe o le umusaga o le hall. Le galuega ua maea, faatalofa atu le Talofa Samoa. Ia manatua foi outou ma le tatou Ekalesia uma ma le afioaga i Afega, Ia ona o le galuega tele faapea foi la le toe see i Salafai. Ia. Susuga ia Ionatana ma le faletua ma le ekalesia i Vaipua. Ia ona o le galuega sa feagai ai, ia ma le faamoemoe sa i ai i le faaiuga o le vaiaso lea na tea nei. E i ai foi Fata nai faamoemoe sa logo mai ai le tatou polokalame, pei lava o Falefa sa fai se latou o le a foi le tauga o le mea foi lele faalelegapepe. Ia. La le faaloa ai ia koga ma Faalia ai ia toga. Le aso vaiaso lea na tea nei. I, pei lava sa ia sa maua tala, ia malo lava faafetai. Viia le alofa o le Atua, ia sa maua tala sa taunuu manuia le faamoemoe, faatalofa atu i le tatou afioaga i Falefa, ia ma le faamoemoe na i ai ia le ia o le faalelegapepe saoga le mea. Faalelegapepe. Tailo ina te ua suiga igoa i lenei taimi leaga Ia ua tele lava. faalelegapepe aua o lea e tele ina faalauiloa ai toga foi ia o tapenaga a nai tina. Tina. Ia aemaise foi le lagaga o toga ia e pei o le aso lea e faaali uma ai. Faaali uma ai. Ia malo, malo lava. Faatalofa atu tatou talofa Samoa i le tatou afioaga aemaise le itupa o tina ia ma le faamoemoe sa maua tala ia sa i ai i le la vaiaso na tea nei. Ia o nai faamoemoe na faatalofa atu ai le tatou talofa Samoa i lenei taeao ia ona o faamoemoega ua tau manuia i le la vaiaso. Ia aemaise foi o lenei vaiaso mai lava i le aso Gafua, le aso e tau ai le Aso Toonai, ia i latou foi o lea o le a faapea ona faamanatuina o latou aso soifua i le aso. Lona uiga e le faamanatua nei i le pe faatoa faamanatu ai le aso o le Kerisimasi. Fiu e, fiu e kuukuu atu Kerisimasi, e leai se mea alofa. Ke ia fai mai. Ah, ku aku loa la ka se whāngau le aso koonga. Ke ia leo o le aso koonga ia le aso whāngau. Ia, ia e faatalofa atu ai. O ai lava ua aulia mai le aso, ia le aso soifua. Ia ma le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ua tau mai manuia i le aso soifua lenei. Manatua outou i le tatou polokalame, ia, faamanuiaga i le tatou polokalame, manuia tele le atoaga o le aso soifua i le aso. Aua tuua i le aso Toonai, e tele atu au meaalofa e maua nei. Ngai lo le aso Toonai. Nai lo le aso Toonai. Ia, ae tele atu meaalofa nei. Saga faamanuia le Atua i le aso soifua, faatele nisi aso, faatele taleni ma agavaa, ia, aua faiva ma tiute ua totofi ai. Ia, manuia tele tou aso soifua, le gata foi lea o ni faamoemoega o lenei aso, po o le a lava le faamoemoega a aiga, ekalesia, nuu ma le afioaga, ia, faamanuia le Atua i faamoemoega, ia, o le a faapea ona i ai i lenei aso. Ia, tele o nuu o aso gafua nei. Aso gafua mulimuli nei. Aso gafua a le nuu, faapena ona tapena le faamoemoe o le tatou nuu, fono masina ma aso gafua. Ia, manuia tele ia faamoemoega o le a feagai ma tatou, ia, i le aga atu foi i le Kerisimasi. A faapea lea ua tapena le Kerisimasi i vaiaso nei, fai lau faatau nei. Ioe, aua le tuua i le taimi mulimuli. Aua le tuua i le taimi mulimuli. Ia. Ia, o le taimi fevesiai na. E ono aafia ai, ne i te i ua oo atu i le aso kofi aso Faraile, ae timu tetele. Ioe. E faaletonu foi le a faapea e tausauni i Savaii i le faamoemoe maota, fai loa le booking o le vaa. Fai le booking o le vaa, ia, ina ia mafai ona taunuu manuia e opogi le faamoemoe o le tatou afioaga. Tama fanau o maota i Samoa nei, i nei Apia, talafatai o Apia ma Upolu. Ia tatou o mai Savaii, ia e opogi le faamoemoe o le tatou nuu, faapea foi paaga tama fanau faafogafoga mai atunuu e mamao. Ia alolofa ane, alolofa ifo i le faamoemoe o le tatou nuu ma le ekalesia. Vaiaso nei e uma ai galuega. O le vaiaso lenei e uma ai galuega. Ia, o le tuualalo o le tatou polokalame, ia faauma lelei galuega o lenei tausaga. Ia, faauma lelei. Faauma lelei lava galuega o lenei tausaga. I latou foi o lea o le a sauni e livi, ia, taumafai ina ia livi toe foi mai faauma lelei, aua o le aso tofi ea po o le, ia, o lona uiga aso Faraile le pe a fa aso. Tapena mo le aso, le aso o le Kerisimasi, ia, ae tautuana mo le tatou atunuu. O le saogalemu lava o le mea pito sili lea ona taua. O le ituaiga vaitau nei ta te faalogo lava i le ituaiga aileo foi lele fata. O ai la e fai le pakiga nei? O ai la e fai le pakiga? Leai, aua le faia lena. e le o le agaga lena o le Kerisimasi. Manatu foi e le o le faamamafa lena. E mafai lava ona fiafia, ae fiafia faakerisiano. Fiafia faakerisiano. Manatua le polokalame a le EFKS TV, le TV 2, o le televise a lou aiga, o le Kerisimasi i lou aiga. O le oa i le aiga. Kerisimasi i lou aiga, leai lava se paga o le faafesagai ma le i o i le aiga, makamaka le Kerisimasi i lou aiga. Ia ma inu ai le koko ma nofonofo ai. Nai lo le fealuai, ia ae tupu le faalavelave, ia ona le manaia foi lea o le faaiuga o lenei tausaga. Ae o fea o le a agai ai, se i tautuana si o tatou atunuu le saogalemu lautele. Manatua le au galuega faavaitaimi Fatu. Ia, vaega faavaitaimi o lo o faapea ona galulue i atunuu e mamao. Ia se i tautuana, tautuana aua le soona feoai. Aua e i ai nisi o tatou lea ua agai i tua, lea ua o i tua i aiga. Ia o le faamanatu a le tatou polokalame, filemu ai le fale. Maea lelei aso fiafia, toe foi mai i i le mea lea e fai ai le galuega. Ae aua ne i avea lou alu atu lava lea i tua, ia ma auala e te alu atu lava ma e alu atu ai lava. Manaia lou toe foi mai e faatino lelei ma faamaea le galuega lea na ala ai ona e oo atu i na atunuu. Ia, ma uia uma auala e tatau mo le saogalemu, ia, aemaise foi o le sefe o oe i le femalagaaiga. Na ala ai na e tauto nei te alu atu e galue na. Ia, faamaoni i le tautoga lea sa fai. Toe foi lelei e faauma galuega, ona ua foi maua se faasiligamalosi. Ia, ae toe foi e faauma lelei galuega o lenei tausaga. A faapea foi na e fiafia, ia fiafia faakerisiano. Aua le fiafia i ituaiga fiafia foi lele e leai se taeao, ae fiafia faakerisiano e totogo malama o le Atua i le isi aso fou. E maua ai foi isi manatu ma isi malosi fou. Sao lelei. E faaauau ai ae a tapenaga o lenei vaiaso le aga atu i le Kerisimasi, tautuana lou saogalemu, pe te i Samoa nei ma atunuu e mamao, tautuana saogalemu. O lea e i ai le Koviti ia tatou. Tautuana mea masani, ia o lau talifofoga, tausi lelei le va, ia ma lau vailaau sanitizer mo ou aao pe a faapea e te fealuai e fai sau faatauga. Fai le tui. Fai tui. Fai tui. Ia i tatou lea e le i tau faauma tui, ina ia saogalemu pea tatou. A faapea lea e te faafogafoga mai i le i nofoaga faanofoesea i nei Samoa nei, lea maua tala e mafuta mai, onosai ai i ina. E i ai isi tagata lea na fai mai e tau o i tua i le Aso Faraile o le vaiaso na tea nei. Ua faitio aso. Ua faitio a le le alu i tua. Leai, onosai i ina. Onosai tatou, onosai tatou. A tou alofa mai ia matou le na matou tapuai atu. Ia onosai la i ina. Ia sau i tua saogalemu uma tatou, saogalemu outou. Ia saogalemu foi matou, onosai i ina. E manatua pea outou lea matou te tatalo atu mo outou i le nofoesea. Ia e te fiu ke tafao pe a sau i tua. Ia ae tautuana mo tatou atunuu, faatauga, o a lava lavasiga o lenei aso. Ia manatua ane le tatou saogalemu lautele. Ia faapea foi le soifua maloloina lautele. Ia ona o nai vaega na o lo o lofia ai. Au talanoa fata i faatautoga. O le foi na i le faamoemoe faatauto lea na tupu le faaiuga o le vaiaso na tea nei. Tupu faafuasei. A lea na tataua le taeao. Lea na faapasi atu ai le tatala i le taeao. Ae lea na oo na oso i le afiafi. Pei lava sa fai ai i tai. Pei lava sa fai ai i tai. Ia ae e tatau ona tutusa le faatautoga lea ma le faatautoga lea na ou talanoa atu ai nei. Lea na ou fai atu i le galuega faavaivai, tautuana le tautoga lea na saini i inei. Faamaoni ai. Ia ae faapena foi la ma so o se ituaiga tautoga. Malie ia fata i le faasoa foi ma se isi tasi o le polokalama. Ia ona o fevesiaiga i lenei vaitau i le taofi mai le Minisita ae fai lava, foi lele ia mea le vaega lea. Ae ou te i ma talanoa ma le isi paaga na ae fai mai lana tala, sole, se Tusi Paia lea na fai ai le tautoga lea sa fai. Ou fai atu, malie lau susuga, e ou te le iloa, ou te le i alu i se faatautoga. Ou fai atu, ae a le mea ua e fesili ai, so o se faatautoga lava e fai i le Tusi Paia. Ae fai atu ai foi, leaga a fai le faatautoga lea e faatautetee e le isi tagata, ia ailoga la e tatau ona fai se Tusi Paia. Ia, ia, ia na o nai tala foi lele e faapasi atu. Ia ae tatou alu ai pea i le tulaga lena ua i ai, ia o lea foi ua tapenapena. Ae le faigofie fata, e i ai nai tala na maua mai atunuu e mamao, i le vaai mai foi a isi atunuu i le pulega a si o tatou atunuu ma upufai o Malo, ia e pei o lea e faaauau lava ia mai ai i le amataga o le tausaga, ia lea ua tau lava le Kerisimasi. O lea lava e fai O lea lava e fai lava le tulaga lea. Ia atonu foi e faamasino lava oe i lau silasila i mea o lo o tupu i le tatou lotoifale, ia ae faapea lava ita la tatou alu loa. Ioe. A o lea lava e leai lava. Ia ae tatou onosai ia, tatou tatalo pea, ia o a ia tulaga o lo o agai ai i luma, ia talu mai foi nei vaega faapenei. So te ofo foi i ita tagata le faatauto, le mautinoa le totogi a o la e tauto lava. Ae le iloa po o fea sau ai le totogi. Ia o nai vaega ia mo le silafia e le tatou atunuu. Ave foi le faamalo i le tapenaga a le Afioga ia Lupesoliai i le aso Oi, ananafi. sao soli. Tusa ai foi o le faamoemoe e pei ona feagai ai i le aso ananafi. Taua foi ia o lea faamoemoe le tapuaiga foi a le tatou atunuu. Ia ina ua maea mai lotu ananafi, ia ae amata loa ma le fusuaga lea. Faafetai, faafetai i le lototoa foi o lea tamalii o le atunuu, le loto Samoa ma le taumafaiga ina ia sue se ai, ia aua le tapuaiga a le tatou atunuu, aemaise o lea e agai atu mo le Kirisimasi. Ia la la ua aumai lana ia meaalofa taua, ia o le Kirisimasi mo tatou, o le manumalo. Manumalo mo tatou. Ioe. E i ai foi le isi vaega na i ai foi le paaga na faitala mai ia au ananafi. Foi le isi vaega na ese foi tala e fai si tama o Lupesoliai. Ia. Ua leva ona tatau ona oti le mea uli ma tatou onosai ia. Tatou le malamalama foi tatou i le faiga o mo mea o fusuaga faapenei. Faapolofesa. Faapolofesa. Ae ua leva ona manao Soliai e faauma. E faauma, ia ae faaaloalo foi ia ua leva ona taalo le tamaloa. Ia. Tulaga o mea faapea. E le itiiti foi le silasila tatou tama fanau, ia leaga ua leva e fusu atu Soliai nei, ia ua leva ona taalo lata lea. Ia, ua leva. Ua matua foi tausaga o le. Te lagona e le a se eseesega o le taaloga lea ma le taaloga, manatua le taaloga a le siampini lea talu ai o Anthony Tuasua ma Glitzo, le isi uso lea na sei mai loa e toasa le fusi. Tusa na faalogo i tala tusitusia, aga le o le na taumafai Joshua e uma lelei taamilosaga o le taaloga, ia faamalo ia Glitzo i ai, o ia e malo ia i ai, ona o lona faaaloalo ua leva tele na taalo lata lea. A o le mea na tupu, na faitau ana upu popole loa ia nei ke ua. Na faitau loa ana upu, a le na faitau ana upu i le taamilosaga 4 ea po o le 5. Lea na faitau ai upu ia ia. Popole Ui ifo le luga faapea, oi leai la, au faaaloalo koe faiaiga ai au i le vale. Ia lea na toe tu mai loa i luga ta loa le isi taamilosaga, ia uma ai loa ma le fusuaga. Ia e pei o nai tala na na faamauina le faaaloalo tele o le uso lea, ia ona ua fai sina leva ona taalo Ia, matua le soifua. Sa faaaoga foi e ia e aoao mai ai lana ia taalo ma fai ai le taaloga. Ia o lona faaaloalo ma foi o lena, ia i lou vaai, o le fusuaga mulimuli lava lea si mea uli lea ailoga toe fusu le olaga atoa. Le iloa pe tautau ai i ana mea fai pele. Ia ona ua uma le lona ia foi tulai mai i lenei foi faagatama le fusu. Faafetai tele mo Lupesoliai, ia mo le taaloga pei ona mai mo le tatou atunuu. Faaauau ai pea le taumafaiga lea foi tama fanau a le atunuu latou. Ia ae ma te lagona ua tau mai le siui o le tatou polokalame. Faatalofa i le laulau o le Fono Tele, lau Afioga i le Taitaifono, Sui Taitaifono, Failautusi ma le Teutupe ma outou faletua, faapea foi faauluuluga o Matagaluega a le Ekalesia i ona vaega eseese. Faatalofa atu, malo le alafai mai i lenei taeao fou. Faatalofa foi i le Pule o le Atinae, oloa eseese o lo o i ai mo le tautuaina o le tatou atunuu. Faatalofa atu, talofa Samoa, ia o le alii pule ma le faletua ma le aiga faiaoga ma faletua i le Kolisi Faafaifeau i Malua. Faatalofa atu, tautuana lau lesitala mo le Aoga Tusi Paia o le tausaga fou. Ia faapea foi le tatou faletusi, lagolago mai i le nisi o vaega o le tatou sailiga siamupini o le debate i le po anapo. Faafetai tele lau susuga i le faifeau ia Li, ia ma le aufaigaluega mataataata o le tatou faletusi, faafetai tele lagolago mai, faatalofa atu. Le taeao manatua faletusi, laugatonu le aoga Aso Sa le faagasolo, afe ane i le faletusi, ia e faatau ai ia api ma peni ma Tusi Paia ma tusi eseese la i ai, ia e fai ai togi o nai fanau, ia aua le faaiuga o lenei tausaga i le galuega faaleaoga Aso Sa ia ma le aoga a le faifeau. Ia ma le tatou Fogafaleono, 2414 le numera, faafesootai ane ia fesili mo Tuala ma le susuga ia Galuvao, ia i ni vaega e moomia ai, e ao o lo o i ai avanoa mo lau pisinisi ma vaega eseese faapena, ae maua le atoaga pe a e valaau ane le numera lena 2414. Ia faapea foi ma le faatalofa atu i le pule o le mataaga, ia aemaise foi o le aufaigaluega atoa, ia o le auaunaga foi lea a le Ekalesia, ia o a lava ni tulaga e te manatu e ono manaomia ai le fesoasoani e ala i meaalofa, ia o lenei vaitau o le Kerisimasi, ia e lelei lou afe ane, ia aemaise foi o le faatotogaina o totonu o le malumalu, ia tai pei o tulaga foi ia o ipu o le papatisoga ma mea faapena, ia o lo o faapea lava ona i ai le auaunaga a le Ekalesia e ala i le mataaga i Leulumoega, ia ae lelei lou afe ane, ia fesili mo le tamaitai pule, ia mo ia tulaga uma. O le tatou TV, ia auaunaga a le tatou TV, ia afe mai faalauiloa lau pisinisi, o a vaega uma, ia tuu atu ai le tauau o lau TV i vaega eseese ia, faamanuia o le Kerisimasi, faamanuia o aso fanau, faalauiloa le maliu, faasilasilaga a le Ekalesia po o le nuu, vaega uma faapena, ia auaunaga na a lau TV, afe mai tatou talanoa, ia tatou fetufaai, e maua lea o nisi faamatalaga mo oe. A manatu o le tatou polokalame lea o lenei aso Gafua, faifaimalie lou aso Gafua, ua lelei le aso Gafua, te lagona foi e lelei le tatou taunuu i le Kerisimasi lea e faatali mai. Toe fa nai moe, ia tatou aulia le Kerisimasi o lo o faatalitali mai. Faamanatu foi le fanau mai o le pepe fou. Manatua le tatalo lenei aso i feau ma galuega, polokalame o le aua ne i galo lou Atua i le ta 12 i le aoauli, ia fai pea le tatou polokalame afiafi o le sulu aulama, ia a o le tatou polokalame o le Kerisimasi i lou aiga. Ia. O ai lea faafiafia nanei foi? Pei o Samata. Samata, e EFKS i Samata, ia o le a alo mai le afiafi lenei, ta o le 8. Ia. Ia ona faafiafia mai loa lea faapapai mai le Kerisimasi i lou aiga, ia aua foi lau maimoaga i lenei aso. Ia o a feau ma galuega, ia faamanuia le agaga o le Atua i lavasiga uma o lenei aso, manatua le tatalo i latou faanoanoa, pea foi latou o faataotolia i so o se gasegase, ia faamalolo i le mana faamalolo o le Atua. Ia aua le fai mea ita, ne i te i ua agasala, aua le nofo aitalafu lenei aso, a foi lavasiga, ia toe afe i lou uso, ia sau taeao toe seki atoa. Manuia feau ma galuega, feagai ma si tatou atunuu i lenei aso. Taualuga lena o le tatou Talofa Samoa i lenei vaega o le taeao, ae momoli le agaga faafetai i lo outou taliaina foi o ma tagata i maota ma laoa. Ia sa matou pati ua sala, se gagana ua le tautamalii i lau faafofogaaga, ia malu ave i fale i lou finagalo e matua i ina, magalo ai foi so matou vaivai. Manuia tele lenei aso i ona fuafuaga uma, tatou toe tapai i le itula e 6 i le taeao a taeao mo le taimi nei, tofa soifua.